reporter apa itu gua gitu gua orang mana kok ini lebih reporter kata lebih ada kamu share mumoro kwa limono ndio amesema kwa limono kwa imani ye la watu wale pota tabona tamwana mapolisi ngaqwadi ngere wi reporter apa ngere wi wao gua pa fani ngipi yanda gele wi le pota ka pa gele wi le tuka yanda batho ba gele wi le pota ka pa gele wi le tuka ya mapolisi ngaqwadi le fumana ngwana ba bena ke tsole oho ndate go thatswa mofihli a bulia mohala e sa re ona tje re tla fumana tsa morago ga ntate tsa kopano ya megatlo ya basebetsi le ofisi ya tonakgolo e bile modulong ba ditonakgolo ka lapele la bekena re tla buisana le ntate Seme Mogele re utlwa gona a di tsamaile jwang motshwaredi wa morena wa Afrika Mosotho le ribe o re ba se ba sitwa go ngola diphoofolo ka mora hore ba be le kganyetso ka mongodisi wa babeisi re tla hokana le ntate le Poqo Moshweshwe re ke re utlwa ditaba tsa moraorao malebana le ntlo ya le tshileng mane Tshenola yana di ka gola taba ngwape ke tlaleo ya lekgotlane la maseterata wa Bothabothi re tla e kenyeletsa le yona o tla nkgopotsa ke re shebile mono ditabeng tsa rona re hle re qala ka mona ka ntate le Poqo Moshweshwe re utlwetsa moraorao malebana le ntlo e tshileng mabedi motho wa Afrika FM ra ile mona ntate Teanye a dumetse ditaba tsena tseo ke mo kopileng tsona re tle re tswele le mona hela ntate Teanye setjhaba sa Manthaba bosiu Ntlogolo se ne se memme Phutsalatso ya tšetlile se kgathatseile ke bosiyo ba Setempe mogana le loko mogalenyana ke tla o etela morena wa ka re ke re homo ka ditaba tseno le mokhanselara bona mo se nkgang le fota boshodung le thekisong ya ditsha Setempe se ba maitse ona le batho ba se itse ba tlo bolawa ba bane se taba dingata se taba dingata ditaba tsena tsa Ntlogolo Thaba Simono Mphaela a mabedi ba Phutsalatso ena ba tla di fumana ntate ho jalo nna le teng ra o le jalo he ke tle se ke tswele hona mona ke rekise ke tla khutla ke se ke la le ntate Moshweshwe mamedi ke atla he weso nna ke mametse sale mo ya segawo he banna o mamela ka ke mamela ka maranga go www.boafricafm.co.ls ke bala ditaba ke mamela manana wa fitileng ke dula ke le se dila ditaba tse ntšha le tsa ipetsang pele o tshwa ke ka ona mokgwa maranrango ye ke tshwa TV mamela Phutsalatso ya hao le ke go tsa moraorao www.boafricafm.co.ls o le hohle lefatsheng ipapisa le mo Africa FM o budise kgwebo ya hao mabadi motho wa Africa FM ke go tlile la le Teanye o sa ntse a le teng kwano ntate Moshweshwe le Moshweshwe ka le dintate re ne re mpe re utlwetsa moraorao malebana le go tshwara ntlo gona e be le la fumana thuso le gona boemo ke bofeng a re bua tje ka le se dira ka fumana thuso mo tshwara tse mo ka mona sa go la motho le ba
le ba tsina mollo le ba tsa ba ma ka tsuli ka lo ya hlanda la ga tsa o re se ba ile re sing change go fono re ke ba ba le go ba fola go ba ya la ha re bua tsena no mollo ting ha re bua tsena a mollo ting e se le taba ena go thepa e senye ka bongata e se taba o thepa e senye ka bongata lo kwa mahale ka o fela dikobo le le mongata na o fitlhela jwale le se le fumane seso sa mollo a kgalane ga bua le montsha gae jale ke bena la go tsene me tsene ka mona le ke ka ya ga tshitswa maobane mo la tsena motlakase mona ba ke sa ona sa tselola ya ga o ka ke belela go ke ka khata go tlo kumisa le bone kumo sa ba le ga ha o tia jale ke bena ka go re tsine mo ke tsine ya tshwarantse ditho re mo tla ka semane re bona ga o tsholla wa ka moreno le ke belela wa nna go tla ka ka moreno go ba ke ditsa mo tshao le mo ya mga ka jwale tšheke wa di jwalo ke jwale ntaba ntate jwale batho ba ka thusetsang ka dikobo ba hle ba thusetse hle ntate ya ntate na ntate phepi hle ka nnete sentse re phepi ya ntate na di ka nete re lebile o buisana le wena ntate wa ba le motho wa Africa FM ke ntate le Paul Moshweshwe eno ntate teanye jwale ka dikamogetse supileng ntate e chile jwale gore dikobo le ditokomane tsa bohlokwa di tšheletse ka moo we lehle batho ba modimo ba ka tsebang go thusetsa ka dikobo mono ga ntate Moshweshwe mono ntate le Paul Moshweshwe ke tseno la mono a mogela mothopi ka nne di thusetsang ka dikobo hle batho ba modimo sentse le utlwa gore ke bothata bo hlaileng mono hai la go rata je ga o le jalo re nne re ya pelenyana metsotso ya gona e leshome le metso e tsheletseng pele go hora ya botshelela mošalela ke kena sekolo le yena wa le Paul Moshweshwe enwa se le mohlanka wa mmuso wa utlwa ke kene sekolo le yena mono setsing sa thuto ya bogolo EAMS ga ba ga fetela le yena goma kwana ge sa rutwa ke bo mofu ntate Phafodi e seng ntate Phafodi Dr. Phafodi mošemo ha e le tjena le teanya ke gore re lebe ka mane ka foka Mosotho ke ke utlwa ona bana wena ha o lla morena setšhaba sona se tla etsa kwa Kira manne mmuso a setereke ba mo hanelang ge ka utlwa gona ba mo hanelang jole tše banna go thatafatse mang moruti Boshodu dikgotsong o kae ke tseba ya kerekeng ga o etsela kereke ae o kae ka Sontaga re tle re tseba go ya le wena
Mohaleng kwano re sentse re na le ntate Mokotho. Ntate Mokotho. O motshwaredi wa Morena Mamfo ka Mosotho moo. Oh. Le se wa go ntate ka taba ya go sitwa ngola diphoofolo ka moga hore le be le kganyetso ka mongodi wa babeisi. Kganyetso a lona e le feng mo mongodi wa babeisi? Ee. E tshware mono Morena wa. O na le mosadi ya fueng hore be mongodi wa babeisi. Jwale molekano wa hae o ile a tuma ka boshodu ba diphoofolo. Na o kila tshwarwa a hlolwa. Ee. Ka tsona ditaba tsa boshodu ba diphoofolo. Oh, jwale le ga khona banna mabeisi ana e tla ba matsong a se. Jwale le taba e le hana le hanyetsa mang hane a mohlaisa. Motho ha sa itse o tsile ka bo yena fela a tsaya mana nna a bolela hore ke mepele tso bala ke botsa ona di tso ya ene go tsela yona aga na le ditaba le o fa inda ka e ditaba ya madi a ka ta ma ditelo go ke ma ona ma ga ke ni ya ga ka tso ka ma go a bonella setšhaba go ke le mamele ditaba ke na go itse ka ditaba sila sa fita mo ka manela tabena ka ga timela yena taba e se le tsena go go ke pantirinyana e ke aya ka tsone o ditse ga ba ena re mo ka ba sa bo fela re dina le ntse ke le motho wa hao ka go se ba ka se ai ba go ba en ka go ba go ka tsela tse sa ne sala ke mo taba wa ha nna ga go sa bona o le yang ho mmuso wa setereke yanda ke mo no a ona ka ga bo ya ga ito yo ho ya ma thang la ga go na mona ma di le mo ga na yo wa ba ni se mo mo ma han te ya go di da do ba ni abantu aka thola ga moleng na bona ho ke mo italangi le ena mo kana se baka o tsile mona fela go ba mo tsantsi le mo tsatsi ka a go mela go bona la o na le letswano le ya bolela go o twelle mo dio a ngone jale ga ga hana ne go ga ngone ya ne go ka ke o na o tsile wa mo kwa ka na go tsena o ka tsela mo tsao vale taba e non ta te ai bona la usi mo dai de na ta mo kai de to ga ta tito ka tola u taba ti na ta mo ta ona ne na u ta na u na ta a ta bo le lo ba ha ba ti u ma na gele ama ma ti ama a ti ne na ula tu ya sa ti ta ona mu ka u ti man ba Ese kama haumo nindake ilaga ita bandiri ese kupan kwa ate unituna wa unge mbona nija siri kwa kuna isi haga
apa tu dia tu lugu ya ntate jwale ha jwale dinanda je ma kwa dia o ba ni ke le le ti ta ga bo ta ngo le tsona gona le pa ke mona mo go bona ya ba tsena ke ta magang jwale o le lo ho hang ba ke to te tenen ke go pisa ya ba ta so ya ke ta ka ma je ke mona ai ba ka ga tu ke le ta mo dia nei ma ri ni na yanda Jere jwale ha o di teng tate le khala ke le fele le tla tswa ka lona ente ke le tsona la go nana le ka ka di mo ya ta bana ite ja upa le yana mo kana to ba ka go ta tsente ke lona le ngolo le ntsa le go meleche ta le go meleche mane a bonta ka ta ba go se ne ja ga ile mo ai ko ka ha ngo ja ine le ha ja le ke da ai ni bona la de la mala o se da ho mola o a go na di bona o re ka ta ba na ba nya ke ta re ja le mo ra ba tu sina na wa tu ni la o ga a ni tu ja le ke na mo di di ja le o yi ku wa na ja le o yi mola o na ha o ta mai ti mola o ja le mo ta ta go go bona ni Hele jwale ntatwa ka haeba ofisi ena hlile sa le seke le tsebe ha le kopane le setjhaba le ipua mono la ta di tela ndate ya tela tsana wa nkutlwa ona jwale la ta di tela e ntse di kela lona tjeng ka wa ta tla ke batla ho hlaha hantle yana ke hlahile hantle ke wa ta ndale tanye ntate setjhaba se re haikho bukena ba be isile setempe a di dutsi mane ha di ya bolokeha ido si motho ya nana na manokotho ya sepolesa na le ke la bua le sona ntate wa ka ntate sepolesa le ke la bua le sona tempe sepolesa le ke la bua le sona ni se ana ka pajina a di tsan a go mo botsa na le teng e butle ona wa ntate ba go pore ga ke la bua le sona ai ka utlwala banna ka mo go gona re utlwang hantle mang motlwaela ke molate gape ne lete Thabo Kobile ona wa hlalla hore o re shebeletse a le a leqele na wa hlalla ke ntse ke le ka o sheba mona ke bone hlama ga Kobile re mo nja pena le tanye re qate bana ka mpa ba nkutlwa hantle re tlolle ke batla go hlaha se ka jahla o na ba polisa le kile la amela ditaba tse mme a ba bua lwa itseng ya ga amela mapolisa a boletse hore taba ena ka mokgo re letseng ka teng e ditile hantle re tswele pele ka teng mogala e moholo yena o itseng wa lona mo wa sebaka mogala wa sebaka ntate ke bolela hore ke ka le motho e motlhao jwale a tsele motho e monyane ka jwale e tata motlhago mo bue mono le makhanselara taba ya ka taba dimao le wena ya botswa gona o na le tokelo ya go dira motho a ena a dirile jwale e ya ga ba le tokelo ke mataholo na le ke la kokota ha morena wa sehloho
kene dibela ya mo kana so mo ba ga tama ka dile tshenya ngwana lu kera u tsa kena mo dinga ga u kwa bona na ani ya kula u amane mo kana so ane tshiri Oh. Hey. Ntate. Ha o le tjena. Ditaba tsena re se re tla di sala morao le rona. Ndele tla ka le batla setempe ntwa mabukeng ba be isitlwe mong. Ya kukula kutoka madei. Jwale ha go fiwe madei ka tsela eo ntse re ya se fetola pele go fiwa madei ya a ke a bua ebe o ditla ditaba tsona ke ka kgetha batho ba ka bang ba desia ba ikantshitela mesebetsi eo ebe jwale ba tata ba khoa ka go rona re tseba ena ya o ke ho go hlaha motho fela bona Agita, ebile o se le motho wa mo beang ka pele ho rona e re ka tsebang hore ke mo botse hona jwale motho o kopane jwang le yena o etsa jwang ebe motho o sa sala ka tsela ena a sa ile ka a nnete re fumana e le ntho e makatsang ena ya re makatsa ka nnete Ha le batle. Magana wa ka ke utlwa ka hore file. Dale tianye. Anda be mo. Setšhaba se re ja motse wa motse. Ebile la re ka ba polese la lo ikgodisa. O ja tlo yo ka ba le sebele. Se ga motse wa motse. Yo tlo sebeletsa ka gane bana. La dembaga go kokote ka mo ga mmuso wa streng ka mo. O ba re ja motse ba. Bana se ba sa ngole ke ba se ba imanya ba go Ya fela ka pelenyana bana. e wa go hutsa Malapi chalo mametsa le magwagane. Tato mosenye o rena ka qatsha ka tla khutlaneng. Eno ya mongwe le bitsela ka ditlhabu tse thothomelang ha ke le bale. Maphoka a dumedisa. Ye mo gene ke sa tsene le bitsela hae. Kamane ka kabela le nkwantse ya mametse le pulane mohloua o ntse a ga mametse la sa go yana o ka motho ke yona go ga mametse le mosadi ya hae go te banna bana ba manya basadi mantsi wa je ha di bua la o mamele o mametse tianye no awo eno di jongwa o ma le ene e o di bona sa bana ntse di bua la o mametse tianye no awo hantle o di mahlo ga ja botshela ka tla go tla re se re na le ntate sa memogele mamedi ga re kisa ga go Ayo, ke mejolo ya ngaka mo senje. Le lebeletse go ke tla ukwa jwang le buela go nka nako e le nngwe. Ngwagwa, a go mpolella ona ho etsana eng mo. Please morena. Nerilo a rule tšhelete ya mokgatlo. Motho ene o re fa tšhelete ya fake. Yo morena o wela ke dilo. Go ba tse kantse ba tse. EcoCash ena le mokgwa o sireletsehileng wa go boloka tšhelete ya mokgatlo ka EcoCash Mekgatlo account. Go bula account ena ke mahala
mme dintho tsa mokgatlo kaofela di fumana ponaletso ya tjhelete e ka hara account le hore na ho ntse ho etsahala eng. O ka kgona ho bona mekgatlo yohle eo o e keneng ka hara EcoCash mekgatlo account. EcoCash mekgatlo account e fumaneha ka hara EcoCash app difonong tsa Android le iPhone. Fumana dintlha tse ding ka botlalo ka ho letsetsa 198 mahala. Society Connect Financial Services. Simplified payments every day, everywhere. Hela mathabo putlule ditaba tse monate hore ko re ka hlaka hopola wena pele ka ha ke tseba hore na le ngwana monyane ebo jaka tsona mosadi ho tlo kgoding ena mphalane lekala la bophelo le tlo tswa letsholo lesotho lohle ho ya ntabana e le ho thibela mmaselese le go bela mme batswadi kapa bahlokomedi ba mengo ho tlisa bana ditshebeletsong tse jwalo ho tseba se thabisang ka ho fetisisa ko re ngwana e ntetse mmaselese le go bela o phela hantle mmeleng mafu ana e ka reng serame sa matshwafo le bofofu ba sa di mo feta ka toko a tseba o motswalle wa bohlokwa wa tla wa nthusa nnake ke tlo nla ke le malala la o tsubuisa thabo ha ke batle ngwana mosadi Mosotho wa eso ke tokelo ya hao ho bona hore ngwana hao phela hantle mmeleng le kelellong ka ho nka kgato o ise ngwana kentelong ya mmaselese le go bela go tloa ka la 20 Mphalane ditshebeletso ke mahala ditsing tsa bophelo molaetsa ona o tliswa ke lekala la bophelo Ndale dianye. Anda demo. Kale ke male ngwana re sentse re na le ntate Semmogele. Ndale mogela. Bale wa mpale. Limiyele kwa pala lo ofisi ya tona go ka jeno. Wa ka ta jugani. Ngamba wena isenna. Yenna. E ka mpa ya ba wena isenna nna ke dutse ka phutsala tsona ga mo ke ntseng ke ya ha ka ta ke dutse o di mo mokatong. Ala go ya ke fala ba ke ta go mo ba go da utlwana hantle go yo. Bat makiri wa le le tiang. Oh. A go tle le yena ga ke re mo utlwa ona. O tla re ditabeng tsena tsa bona ke mmanta mo bamedi ke mmanta hey la de tengana ke le tlolla thapelo kwana la ta utlwa ona ditsamaiwa ba ja ka re dise batho bohle ba nang le bohloko ba mmele ka mpeng ba seng ba bile ba lekile meriana e fapaneng ba eletswa ho leka kwetla e matla haholo ho alafa mafu a seng a utsieditse e hlwekisa madi e tshepahalla banyalani e a servisa le lona batswetsi le tseba dibobothwana moriana o ntshang leleta le lepese la masea dibobothwana e thusa masea ho hlola meloko ya ho tlola hape e thusa kgahlano le metsejana motjheso ho longwa ho siba le mafung a mangata a bana bakeng sa dintlha tse felletseng le dibaka tse rekisang moriana letsa kapa etse WhatsApp dinomorong tse latelang 6400 0030 le 6400 2121 la le tanye ai batho bana ba rata go fa ditaba bele ke bo patale bitlo la ka di pa jole ke re ke tsamang ha bana metsi motseng ba bona ba ke lenyoga fana go patwa le bitlo ka poto shapua o ile pitsala tsong Dale mogela. Dale mpale. Wa utlwa ke re kana ngwana jwale. Hande a o roma tate. Na le bile office ya tona go loka jeno. O ya ba ntate go bile office ya tona go loka jeno. Le ne le bitsitse ka pale la ikela fela le tswa. Ai tate, se ditwe ka salana ya maoba ne ho te re dale ka jeno ka ho ga bo. Ke mayane nga le bitsa. Hele tse ke ntate a di tsang go tsima bua bue. Aleza ana le ntate sekata. O ba bang le ba le ba bidi ho nna ke le tse ke ntate mabua bue. Oh. Ba. Ba ne ba ga ba le tlhoka ka difi ya ba ga le office ya tona go loka ga bo go bedi ka jeno. Ba bonditse hore ka bonda de mabua o bontitse hore ba ne ila ba re mema be ke fedileng ka la bosano ya ba ka golo e nngwe ya gona ya e bontsha hore
tlhokomediso kapo memo e ntse ka nako e kgutshwanyane jwale ba bang ha ba teng jwale ba itlama hore ba tla re bitsa hape ke ka hona ba re mmeng letsatsi la kajeno mme sepheo sa hore mema e ne le hore go hlalosa dillo tsa rona re le basebetsi go mohlomphedi tona kgolo jwale ha re ntata ho di beha re tse dikgothaletso tsa hore na re bona ka tharollo e ka ba e feng jwala tse sebetsana le tsona taba e amana jwang le mokoloko wa lona kapa monyako e lentse le go tha o etsa re ithutile ho amana ka hore ditaba tsena tseo re hlophileng hore o fana ka tsona ka tsela ya monyakwe ka labohlano morero o teng ko hore re fane ka tsona ka tsela ya hore jwale re dile tafoleng re di kwa jale mohlomphedi tona kgolo ke tsa ho yana ka mokgwa wa monyakwe na le boleletso go di se ke tsa ka mokgwa wa monyakwe hobaneng ana de ke o tlolla hore ha se tlhaloso e fanang ke bona ena ke fanang ana ke re ke boithuto ba bona hore ditaba tsena di amana le monyako wa rona ka sona sebotho sena se tlhalosang ha se bona ba tshilo jwale qeto e bile feng kapa le dumellane jwang aga ne dirile ga le mo sa mohlomphedi tona kgolo hore memo re editseng e khutshwanyane haholo jwalo ka ha re letseditse ka shwalane re ne ntse re na le ditaba tsa mosebetsi re di hlophileng ka go fapana ba rona mme letsatsi lena ne ntse re se teng ka go fela ga rona re le mekgatlo ya di-six ba bang ba ne ba tlile ba tsile ka makgalo jale a ba re mokopa ga ja ko re fe nako e nngwe gape mme ga o re mema nako e tlang o re meme nako e sa le teng e le gore re ne re tseba go bona gore belela ka thokotse ba tla be di le teng tafoleng tsa rona kapo matsong a rona re tseba go tla pitsong ena re tseba go tla re feleletse re le teng kao fela ee ya nda ya ka nnete wa amoela ka mofuthu gore ae ga gona bothata ga re tshetseng baeso re tla tlhopha gore re beye letsatsi ebile re tla se re lefe matsatsi a mabedi gore le kgethe gore na matsatsinyana mabedi le bona e ka le fileng le ka lalokang ke lefeng le be le mphe gore na le bona ka bonyane re nke nako e kae go busana ka ditaba tsena tsa gona e le gobane tonakgolo a sa tsebe sello se sa lona kapa ho etsala jwang ka nnete o shebahala o utlwahala jwalo e ka ke motho e leng ngwana a tlo tsa utlwa gona a gelela kang jalo ka motho a sa tsebeng letho hohang na matona a ya mofa ditlaleho ke batho ba modimo ke maketse fela ntate gampaleng gore na ga a na le matso a mangata a kana mme a le teng go mo thusa gore tse bang ga kgona go ikutlwela e ba mo utlwetse jale a bonagala e ka ga le seding la letho ke na jwale go thwe a le qeta go fana ka dikgothaletso kapa gore na a ka hloya ditaba jwang a na le bahlanka ba hiretsweng jwalo ba mangolongolo le lefuwa bokae matatelo ka nnete ga ona letho le re lefuwang e la loko gore re itse mosebetsi le dijong la bahlanka bano ba ba dirileng kapa ba lokela go etsa mosebetsi ona ke bona ba tsa lefuwa kgwedi fela fela mosebetsi o entse ke go na le teanye go na le bahlanka go na le tonakgolo go na le maano go na le ntho e nngwe le nngwe le gona a tla phethatswa jwang jwale ga o thwe mekgatlo e ile o fana ka sello le ditharollo e leng gore ntate Semele lo lla le be le ikarabe e na le sebopego se jalo matapele gore re rolla re be re ikarabe bana ua gote a re ke tsa fana ka mathata re be re fana ka dikgothaletso tsa gore na re bona ka ditaba tse di ka rarollwa jwang a re lebeletse gore re thuswe ke ba tlile fafo yo go ikarabella ba wetsa jwang re bolelela ntate gore na monyako o ntse o lebeletse o ba teng ka la mashome a gago a motho o mongwe ntate Rampaleng
ditlhopho di hatetse tsela haholo tsa monyago o ntse o tswela pele ka la 31 ke la botlhano la dikene e re leng go yona mme ke tshepa gona gore tsatsi la go tshwane le tsa dikera maponesa a entse go nepagetseng ka gore jale a fana ka polomiki jalo ka ga ditaba tsotlhe tse lokelang go phetha go latela molao re di tsenyeleditse ka tlhakoreng la rona ebile re agabile le mangwalwana a bona a baneng ba re ngoletse yona ba re batsa dintho tse se ka ba re thuela le tsona ga e sale meboloko e kgonto e tshwara ka gana ga ena ya ntate ntate ga kana ke utlwa ka re o ile wa thasella gona e ne le utlwa fela gona le tsamaile jwang jale moifa office ya tonagolo o no bopue ka bomang na dambale umhlio udidiane muifatuna kholo khetolena heila kana re pala o re kwa panele ene kana ba ntwa yola ka neta o dilo le temba sonte ba khetha ba mabato wala le ba parliament wala le di committee tsa parliament o no thewetse bomang Pala nga tanda ai ke foto ba mamedi sa jara kana ba tsalo semelle le ngao bana ba rete he ukwama jale batho ba mela dillo tsa lona le dikgothaletso go fapalo go bona ba kopanya boko mono ba le thusi ane te mo bona go ba di lo ba pela di lo tsena za bona le dikgothaletso ene re ka ba le dinala jale bona ba lo ya la hore ene ba se ba utlwile taba tsa gona ga re fila ba se ba ga fa gona ditharollo tseo ba tlang ka tsona ke ditleng go thusa motlhomphetse gago ntate ga kana gore file e re tlenne re go kana le lona go sane go utlwa gona ebe le fumane polomiti kapa tšhe ba le bona di gampa leng go lebala mabedi ba phujalatso kgotso ntate ba be di motho wa Maafrika FM ditaba ke tsona tseo he tse ntseng di tswela pele he ba nna di tianye go tla ba buana go tla ba bua e re go tswela mona mamedi re gotle ke tselela nne nngwe ha o letho robong ha o letho robong pedi na benze ke nepachi o itsa Chief TBN e tlile ho jwalo Chief TBN Taxi Services ke makoloi ya bolokeileng a bolokang bophelo ba hao ba fumane ya dinomorong tse latelang tselela nne nngwe ha o letho robong ha o letho robong pedi le Facebook ke Chief TBN Holdings re o kgannela ka polokego ndale tianye yeleki ke lla ka wena kwela ke tlo uetsa lona o ka nthusa jwang ba tlhanka bona ba etse matona bakgethwa bona ba lokela ebe ba mabatweng kwa ba ntse ba thusana ka manyolo kapo ba dikomiting parlamenteng kwa ba se ba tsamaya ditaba tsa ofisi ya tona go ruale kapa go sebetsa ka rona ja yetse go sebetsa ka rona le tianye hai shilena ke kala u yimba o le jalo ke o re fela ke rekise ha ke qeta o rekisa re tle re fara ka taba ena ya kau re ntongela mo mamedi ya motla Maafrika FM ke atla metsotso le shemele metse merao imihlano mamedi tshwarele metsotso le shemele metse mehlano ka morago ga ya botshelela Ndale
Ntate, e ka boya ka o sentse. Ke ya mokgatlong wa bontate hle ngwana ka wa moshanyana. Ao Ponkina nki shani. A tseba nne nkgalemela mekgatlo mehlae. Nne o re ha ke sebetse hantle sekolong ka lebaka la mekgatlo. Na wena o tla sebetsa hantle mosebetsing tje ha o rata mekgatlo hakale? Monna. Wona ha se mokgatlo o etsang o se ka sebetsa hantle dithutong tsa hao. Ke mokgatlo wa bontate ba motseng mona. Re ikopantse, re nkile policy ya modisa ya rona. Wa itseba policy mshana? Ke a tseba policy ntate. Ke ntho e ke batlang ho ba yona ha ke hola. Monna, wena o batla ba le polisa. Mona re bua ka policy tsana le di-funeral planners. Tlasa modisa ya rona Burial Society. E leng mokgatlo wa baikopanyi. Mokgatlo ona o hloka ditho tse 5 ho ya hodimo. O etseditse batho ba ikopantseng jwalo ka ba metseng, mesebetsing le boithapollong jwalo. Hanta ke modimo ka mhopola mona ke tla ba le lepato le letle boy. Re letsetse mahala ho 80040410. Na le di-funeral planners re o sebeletsa ka hlompho, botshepehi le boitelo. O mametse mo Africa FM ka moya marandra le ka fono mo Africa FM sa setjhaba ka setjhaba. Ndaretianye Whether it's when ready. Ndaretianye is a utlwa. Hello. Tiqale ala utje maranga nke maranga ha tsebe na tla tseba go dala le tianye la tianye Ntate. Usola longwa ya maranga. Yo ya le ka nna ka nka ka mane ke go ja bona ai. Ka iba. O ka mo le ka mo khosi. Nade. Hey la nade. Ba nna ke bana ba babedi. Tlhogiso ntau o dile ba di mashara be di a metsi supileng ha wa ke shishila jere kao le maqhekwana samu tsa di mashara be di a metsi mmedi ha ba ke di tlhwatlhweng kao batho ba na ke mashodu go ya ka lekgotla la mmaseterata Ndabise Mmopisa ba utswitse thapo ya motlakase mo le bitswang ke bole ya dimitara tse 10 e isang motlakase ka mane ka morafong wa kao Jale ba tlotse o itefella dikete tse 10 ka paundi ya tjhankaneng dilemo tse 10 a tjhe ba itsa ba elefe ba theositse ba sa ipea ba ba ntso ha ka thapa motlaka sa batla go soka o tla go gopa ka le motlaka so le so yo ba jo le motho so tsamaya ke mathata ba fumane ntho a bona kamane ka wa mare utlwile gore bashanyana ba babedi ba le paela itlhatswa ba di kamong tsa sepolesa ba belaela o sa geng dipala tsa motlakase tse yang tloutli se re tla bona sa gae ba ke bona ha o tshisi ke go
mama kana le ntsha o wa o rata mama kana le ntsha le tanyo go le yana wa o rata se ke tla utlwana gore na ga ba o fumane ya go ka enda twaka Ato mama mara mna ga wo be ma go mara ka da ku bo ka ga ne mo ile ro ba mara po ga le ka zini ngwana no ga yi gre la ne al go gre la ne ale jo eli chani Mana ba go ya ndi mana go go ya ndi ni kwa o ndi taiwan mana ba le so le ba go yo abana aba tsapa le nako ba bao go la ba buka ba twa go nna mo ba twa le di kwa ntendela tsa bona tsa maganga jwe ha di tlola ba thusa ba ka di go tsona kwa ra ba tlangwe ba se ba sentse le ditaba tse di ntse ne tsa tlabe di bua mo na ke sa ga ba la hlele ke ba thusa fela be ba go sukudisa ba ba go ba bua le ntse sa tlameang go bua le ba senya ditaba ba ne ba tle pusa tso mona ka ba thusa ga ba tataisa ntle re ba thibela tse ding na ile marangang jale marangang a ba paletse le tshwela ya mothusi hai ho lokile bye bye ba ba le mo tla Africa FM e re ke tswele mona he ha ke khutla tla kena pedingwe go bon tago bohle ba nang le bohloko batho bohle ba nang le bohloko ba mmele ka mpeng ba seng ba bile ba lekile meriana e fapaneng ba eletswa ho leka kwetla e matla haholo alafa mafu a seng a utsieditse e hlwekisa madi e tshepahalla banyalani e a servisa le lona batswetsi le tseba dibobothwana moriana o ntshang leleta le lepese la masea dibobothwana e thusa masea ho hlola meloko ya ho tlola hape e thusa kgahlano le letsojana motjheso ho longwa ho siba le mafung a mangata a bana bakeng sa dintlha tse felletseng le dibaka tse rekisang moriana letsa kapa o etse WhatsApp dinomorong tse latelang 6400 0030 le 6400 2121 ba ba le mo tla Africa FM ga o ditse na he re hle ya moyeng ko ntle moyeng ka da ka pale ke nai ama ka tsa mohlaba dade